Vai, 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 Franz, vai, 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 ci sei. Vai, vai, questa. Vai, vai, su. Vai, Cesare, vai! Vai, Cesare, vai! Che bella! Hai preso? È la cipolla. Ah, ecco. Dime. È la Filippi questa che sta. Dai, adesso, mettila lì. Vai, bella! Vittorio è la squadra che batte dentro di noi. Rossoblu, i colori che portiamo noi, e a fermarci non sarete voi. La squadra che batte dentro di noi. Rossoblu, i colori che portiamo noi, e a fermarci non sarete voi. Viola, Viola, brava Viola. Dai, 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 su, Marta, su! Vai, Chiara, vai! Brava, Chiara! E si sentirai cantare sempre più, sta arrivando il rossoblu. Sta arrivando, sta arrivando, sta arrivando il rossoblu. E si sentirai cantare sempre più, sta arrivando il rossoblu. Forza Vittoria! Dai, dai, dai. Brava Giulia! Bate, bate.